E rave tātou te ʻohipa nō te utaraʻa tamariʻi e hōʻē taʻata utaraʻa, nō te ʻāvaʻe fepuare e tae atu i te ʻāvaʻe tiurai. ʻUa matara te parau nō te utaraʻa tamariʻi i te ʻepoʻepo nei i Moʻorea, haʻapaʻohia mai e te taiete Juliana Tura, a Ruta Transport, ʻua tiʻa roa atu te faʻatere hau ʻāpī nō te hiʻo ʻite roa i te tereraʻa ʻohipa, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie nei veʻa. Tā tātou nei ʻāpī māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō teie pō, e fānaʻo mai tātou i te parau nō Teura Iriti, upoʻo parau nō ʻĀrue ia Papaʻoa. I muri i te hōʻē oraraʻa fifi, tē tītau nei ʻo Marama te hōʻē oraraʻa hau e te maitaʻi, oraraʻa tei tāviri-roa-hia i te hōhoʻa nō te faʻanahoraʻa FIFO, tē matara nei teie pōtiʻi i teie mahana, tā tātou ia e fānaʻo mai i roto i teie nei veʻa nā tātou, e nō te tuatāpapa roa i teie nei tumu parau, tā tātou ia manihini i teie pō, Denis Hoata, nō te tāʻatiraʻa a Te Torea. ʻIa ora na, te aroha ia rahi. I te pae nō te utaraʻa tamariʻi i Moʻorea, ʻua matara roa mai te utaraʻa tamariʻi i teie nei poʻipoʻi, e te tāmatamataraʻa nō teie, nō te hōʻē tau poto, ʻua tāpapa roa atu te faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa, ʻo Samantha Bonnet Tirao, e hiʻo mata i te fifi mā te haʻapāpūraʻa atoʻa, e ʻimihia te tahi mau rāveʻa nō te haʻapāpū i te utaraʻa nō te hōʻē tau maoro. Haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa Vaitiare Pereira. I muri aʻe hōʻē hepetoma faʻafaʻaearaʻa, mata ʻoaʻoa tō te mau tamariʻi i teie poʻipoʻi, inaha, e mea nā niʻa rātou i te mau pereʻoʻo nahonaho maitaʻi i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa. I faʻanaho nei rātou e te hōʻē fauraʻo, te hōʻē fauraʻo maitaʻi, e pūewe atoʻa, tē vai ra te mea mataʻi haumārū roto. ʻŌna nā ʻō e mea faʻahiahia nō rātou, ha? ʻAita faʻahou terā peu nā mua e mea tātara te hiʻo, ha? Nō ʻia haere mai mataʻi ʻāpī roto. Te mahana, tē vai ra te mataʻi toʻetoʻe, e mea nahonaho mai te pāraeraʻa roto. E mea maitaʻi atoʻa hoʻi te pereʻoʻo te hōroʻaraʻahia mai. I teie mahana, nā Juliana Ruta Transport e haʻapaʻo i te parau nō te utaraʻa tamariʻi, e ʻere faʻahou rā nā te taiete Warren Transport. Faʻaotiraʻa teie i ravehia e te faʻatere hau ʻāpī i te hepetoma i maʻiri, nō te tātara ʻoiʻoiraʻa i teie fifi. ʻUa ʻoaʻoa te mau metua, ʻua ʻoaʻoa atoʻa te mau tamariʻi, te tamariʻi naʻinaʻi nō te tuatahi e nō te tuarua. ʻUa ʻoaʻoa rā, e ʻua ʻoaʻoa atoʻa te faʻatere tāʻu i fārerei ʻāraʻu aʻera, nō te mea, teie nei, ʻua noho maitaʻi te ʻohipa, nāna ia e faʻatītīʻaifaro iho mai, ʻia nehenehe te mau tamariʻi e fāriʻi maitaʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. 10 noa mahana i muri aʻe ʻoia i te nōminoraʻahia ei faʻatere hau ʻāpī, teie ʻoia i niʻa i te tahua. ʻUa feruri mai te faʻatere hau i te tahi faʻanahoraʻa rū, ʻia nehenehe te mau tamariʻi e tae i te haʻapiʻiraʻa. Nō teie taime, 15 rahiraʻa pereʻoʻo uta tamariʻi e teretere nei ʻati aʻe i Moʻorea. ʻUa tomo vau i roto i te hōʻē pereʻoʻo, te hōʻē fauraʻo, e ʻua tupu maitaʻi, ʻua tae te pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te mau vāhi e tīaʻi ra te mau metua, ʻua te hora, ʻua tano maitaʻi, e haʻatītīʻaifaro ia mātou teie mau hora i pīhaʻi iho te taʻata o tē haʻapaʻo nei te utaraʻa tamariʻi, ʻia nehenehe paʻi te mau metua e ʻite ē, e aha te hora pāpū e tae mai te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Hōʻē faʻaauraʻa o tei faʻanahohia e te taiete e uta ra i te mau tamariʻi tae roa atu i te faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Terā rā, i te ʻāvaʻe mē, ʻiriti faʻahouhia te piʻiraʻa mātete nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa 2026 e 2027. Inaha te fā te faʻatere hau, ʻia pāpū maitaʻi te utaraʻa tamariʻi i Moʻorea i te matahiti 2028. Mai te fenua Groenland mai, Tanata, Tarifonia, te fenua Vaihī tāpae roa mai i Tahiti nei, ʻua tae mai e piti o te manureva, te piti o te manureva Falcon 50 Triton, teie e avatea nei i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, tāpaʻo faʻahiahia teie nō te nuʻu moana, tā rātou tītauraʻa, ʻia monohia te taʻatoʻaraʻa o nā pae manureva Falcon 200 fāito Guardian, hōʻē tei mono ʻaenahia e manu ʻaitu, tei ʻō i topahia nō te Falcon 50 Triton mātāmua i ʻavarihia i te ʻāvaʻe nō Tiurai i maʻiri, 10 o nā manureva ʻāpī e piti atoʻa rā a te nuʻu moana, rere i te pō e 6 hora te maoro, e 900 kirometera i te hora i te vitiviti, e rāveʻa pāpū teie nō te ārai ʻoiʻoi i te mau ʻohipa ʻino e nehenehe e tupu i roto i te ara moana, e nō te tauturu atoʻa rā i te feiā e fifi nei i niʻa i te moana. Faʻaroʻo mai na tātou i te mau haʻapāpūraʻa a te tāpena Adrien, uiuihia e Thomas Chabrol. On est parti vendredi, et on est vraiment très heureux de pouvoir livrer cet avion à la 25e. Mahana pae tō mātou faʻaruʻeraʻa i te Lorient, faʻahiahia roa tō mātou tere. Tē ʻoaʻoa nei mātou, ʻua tae maitaʻi mai mātou nō te ʻāfaʻi mai i te manureva i te pupu 25F. Rāveʻa pāpū roa teie manureva nō te pupu, nō te haʻamaitaʻi atu ā i tō rātou ʻaravihi. E nehenehe mātou e ʻaitaui i niʻa i te huru taʻa ʻē o teie manureva, haʻapāpū atoʻa te mau tuhaʻa haʻapiʻipiʻiraʻa. Mea au aʻe nōʻu e ʻaitaui e te taʻata i mua iāʻu, ʻeiaha nā roto i te rāveʻa o te niuniu, ʻaore rā, te natirara. En tête-à-tête avec les personnes apporte toujours beaucoup plus que par mail ou par téléphone. Terā hoʻi, ʻiriti roa ra tātou i teie nei ʻapi māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. I ʻArue, e pae tāpura i roto i teie nei faʻaʻāpīraʻa o nā mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire e 33, e nō teie pō, teie tāpura tei arataʻihia mai nā e te tāvana Teura Eriti, mai te matahiti 2020 ra, ʻArue ia Papaʻoa e tāpura ʻāmui e te reo o tōna arataʻi, te vai piriraʻa ia i tōna huiraʻatira, e te tāmouraʻa i tāna mau tāpura ʻohipa mai te tūʻaro a te pape, te uʻi ʻāpī, te mātuatua e faʻahoturaʻa, Mataihoraʻi e ʻo Laure Philibert. Te pārahi o te mau vahine tāne i te tāpura ʻArue ia Papaʻoa, rātou atoʻa ia i te matahiti 2020 ra. E tāpura ʻāmui, te auraʻa ʻua rau ia te mau pupu poritita. 10 rā mata ʻāpī mai teie pōtiʻi. E ʻai ihi faʻaʻapu, e ʻōpuaraʻa tā teie tāpura i aneane. I niʻa aʻe i te CTG, te fatu ra te ʻoire, e 300 tā. ʻO tā mātou hinaʻaro e faʻaʻapu ānei, e rave te mau faʻanahoraʻa tere, mātaʻitaʻi nā niʻa. Nō te mea riro atoʻa terā i ʻohipa nā te mau tamariʻi nō ʻArue, e te mea rā faufaʻa, te vāhi taharaʻa i raro mai. E te tūtava noa ra mātou e ʻia roaʻa mai terā vāhi, ʻia nehenehe te hau fenua e tauturu mai ia mātou, ʻia ʻore paʻi te fenua ʻia riro ia vetahi ʻē. ʻUa haʻamanaʻo na tātou, City tei haere mai, ʻua pātoʻi mātou nō te mea i roto i terā manaʻo, ʻeiaha ʻia riro ia vetahi ʻē. Te tātaʻiraʻa i te mau ʻāuri pape, hau i te 200 mirioni te faufaʻa tuʻuhia. Mea ʻē nō te tāmāraʻa i te pape viʻiviʻi maoti te au pupu, te pōrio nuʻu. ʻArue, pīraʻe ʻo Papeʻete. Mea rahi e te haʻamāuʻaraʻa i te moni e ō mai, faʻatū ē noa. Te mea tā mātou i mea ra, ʻia nehenehe paʻi te huiraʻatira, ʻia haʻatano noa. E te pape i teie mau nohoraʻa tōtiare nō ʻErima, e mataara atoʻa teie pupu, mau fenua tei hoʻi i roto i te hau fenua, nō te faʻafaturaʻa, ʻia ravehia te mau tātaʻiraʻa. ʻArue atoʻa ra i te matahiti 2027, nō te heivaraʻa tō Pātitifā, te fāriʻi i te tāpito Korea, e te pahi tāʻie. ʻAuaʻe atoʻa, i haʻamaitaʻi faʻahouhia te vāhi tahua complexe Boris Leontief, nehenehe e parau, e te parau nō te vaʻa atoʻa tāʻie nehenehe e parau, te tātaʻiraʻa atoʻa e vai ra i reira. Nō te mau mātuatua o teie ʻoire ariʻi, piri i te 800 o rātou tei hau i te 65 o te matahiti. Taʻa ʻē atu i te mau tāmāʻaraʻa, fārereiraʻa o rātou, hiʻo i te tiʻaraʻa o te ʻoire o rātou, tā teie atoʻa pupu i feruri. Terā hoʻi te ʻōpani atoʻahia ra a teie nei ʻapi māʻitiraʻa nā tātou. E i roto i te oraraʻa tōtiare, teie ia nuʻuraʻa rahi i roto i te oraraʻa nō Marama i teie mahana. Haʻamanaʻo noa na tātou, teie tamāhine tei faʻatiʻa i te faʻaʻite i tōna oraraʻa hepohepo roa i roto i te ʻoire nō Papeʻete, hōhoʻa tāviri i roto i te faʻanahoraʻa te FIFO 2026, e ʻo tei rē atoʻa hoʻi i teie mahana ʻua ineine roa nō te huri i te ʻapi. Faʻaroʻo mai na tātou i tōna parau haruhia mai e Rarahau Mahaʻa Cheong e ʻo Atena Milikamu. Mais moi, j'aime bien dire que je suis pas SDF. SDF, pour moi, ça veut dire sans dépenses financières. J'ai envie d'avoir un endroit. Mea paʻari atoʻa terā oraraʻa, tāpae nei ʻoe i roto i te ʻoire, ʻaita e taʻata turu iā ʻoe, ʻaita e famille tōpiso iā ʻoe. Il faut ʻoe ʻimi te ora nō ʻoe. Terā noa vau tā mātou ʻimi noa ra pauroa mahana roto terā ʻoire. Te pape nō te hapū, te māʻa nō te tāmaʻa, te vāhi tōtōraʻa. ʻOia, mea fifi atoʻa roto te ʻoire, si e vahine ʻoe, ā. Nehenehe taʻata haere mai hauti iā ʻoe, nehenehe ʻoe e ʻiahia, nehenehe ʻoe e violhia, mea rahi e pātupu. Terā émission tau hōroʻa roto te FIFO, nō te faʻaʻite ra paʻi ʻo taʻata e, mea peu e maraʻa iā au, hōʻē handicapé, e matara atoʻa iā rātou. Tē haʻamata ra parau tauturuturu, ā. Terā mau parau tauturuturu tau ani noa ra e tīmatara, e te matatara marū noa ra te mahana, ā. Tīaʻi noa atu ra vau tāʻu logement. E māuruuru maitaʻi iā rātou, e terā tauturu, ʻua hāmanihia nā terā e piti tamahine pata mai iāʻu roto te film. Nō te tauturu iāʻu, nō ʻānei tāʻu logement, nehenehe paʻi e vau hōʻē machine à laver nāʻu, hōʻē four nāʻu. Terā mau mea hoʻi paʻi besoin hia roto te oraraʻa. Pauroa mahana, mea horo roi rima noa paʻi vau. Si ʻaita vau haere ʻo Père Christophe, ʻua obligé horo roi rima. E te mahana nā roto terā FIFO, ʻua ʻite roa rātou tōʻu oraraʻa te mahana. Touché roa vau, parce que tē ʻite ra vau te mahana, tē hiʻo mai ra paʻi taʻata iāʻu. ʻUa tuʻuhia te tahi ʻāfata moni tauturu i niʻa i te tahua natirara Litchi, nō te tautururaʻa ia i tōna oraraʻa ʻāpī, ʻoutou tē hinaʻaro e tauturu iāna. Tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini i teie pō, Denis Hoata Mero, nō te tāʻatiraʻa Tetorea. Denis, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi tātou fārereiraʻa i teie ʻāru. Denis, ʻua mātaʻitaʻi mai nei ʻoe i teie nei mau hōhoʻa i niʻa ia i te vahine nohoraʻa ʻore tei tū i te roʻo i teie mahana, i niʻa ia i te mau tahua natirara, terā iho ā te oraraʻa o tā rātou e ora nei i te mau mahana atoʻa. E, tē vai ra tā tāua e nehenehe e parau i teie pō, tē vai ra te mau taʻata, ʻua fāriʻi rātou, e ʻua haʻapāpū tō rātou oraraʻa tei roto i te aro. Mea pāpū maitaʻi. Nehenehe ʻoe e haere parau ia rātou, tātara mai ia rātou, e tē haere. Nō te mea, ʻua faʻaoti rātou. Tē vai ra te tahi faʻaotiraʻa tāna e rave, e nō tōna oraraʻa, i ʻō ʻōna e pārahi ai. E aha tō ʻoe manaʻo i te haʻapurororaʻahia teie nei mau hōhoʻa nō te faʻaʻiteraʻa ia i tō rātou oraraʻa? E ʻere mau ʻōhie nō rātou, manaʻo nei au, e ʻere taʻata mātāmua tei fārereihia nō te mau pataraʻa hōhoʻa tā tāua i te ʻāruʻi. E, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata ʻua ani atoʻa hia rātou. ʻŌna rā tei fāriʻi ʻia patahia ʻōna, ʻia haʻapurorohia tōna hōhoʻa. Mea, e ani nā mua. Fāriʻi ānei rātou, e haʻapurorohia tō rātou hōhoʻa, ā? Te reira, mea ʻua fāriʻi ʻōna. Tā tāua i te. Maoti te rāveʻa o teie hōhoʻa i roaʻa mai i te tahi nohoraʻa nā marama, vahine huma atoʻa hoʻi teie, ā? ʻAita e roaʻa ia ʻoutou i te mau tāʻatiraʻa nō te tautururaʻa ia rātou i terā pae, 20 hoʻi matahiti tōna ʻōvere noa raʻa i roto i te mau aro, ā? I te mea tāua, mai tāʻu parau ʻōmuaraʻa, tē vai ra te tahi mau taʻata. E ʻere mea ʻōhie tātara ia rātou, nā roto mai te aro, ā? Mea, tē vai ra te tahi faʻaotiraʻa tā rātou e rave, ā? Taʻata ʻua ineine ʻōna, tātara ana te aro, roto te aro, e haere ʻōna. E roaʻa atoʻa ia ʻoutou i te. E roaʻa. Tātou, ʻa faʻaʻite tātou te tahi mau rāveʻa, ā? Te tāviriraʻa, tō roto iāna, ā? Haere mai taote, haere mai mau taʻata atoʻa haʻati, tāʻatiraʻa nō te ʻāpeʻeraʻa, te mau taʻata e ora rātou te ora. Parau hopeʻa rā, tei roto paʻi iāna, ā? ʻIa ʻore ʻōna e faʻaoti e haʻamatara iāna te vāhi tāna e ora ra, e pau tā tātou te rave. Teie mahana, Tē vai ra te faʻaroʻo ra tāua, tē vai ra te faʻaotiraʻa nō roto mai iāna. Tē vai ra terā ʻōpuaraʻa, e haere nō te tahi fare, e hoʻo mai te tahi mau mātini nāna, nō tōna oraraʻa mau mahana taʻata. Tē ʻoaʻoa ra e tātou teie mahana. Te auraʻa, ʻua paʻari te feruriraʻa, paʻari te feruriraʻa, e ʻua hinaʻaro e faʻaruʻe te oraraʻa o Aotearoa nō te haere i roto i te ʻutuāfare. Teie nei, tē rohi nei ʻoe i te mau mahana atoʻa, i roto ia i te tāʻatiraʻa nā ʻoutou, te tāʻatiraʻa Tetorea, e au ra e tē ʻūʻana noa atu ra, e tē rahi noa atu ra te feiā nohoraʻa ʻore i roto i te mau ʻāroʻa nō Papeʻete, e aha te tumu i tā ʻoe hiʻoraʻa? Tē vai ra te fifi i roto i te ʻutuāfare. Nehenehe tāua parau, teie mahana, tē vai ra te mea. E terā te manaʻo e faʻahapa ra mau metua, nā rātou te mau tamariʻi, ā? Tē vai ra mau tamariʻi ʻua noaʻa te rave. ʻAti aia, ā? Tē vai ra rā mau tamariʻi, e tē noaʻa. ʻIte atoʻa mai rā tāua, e taureʻareʻa te tau. E tāua parau e tama, e taureʻareʻa, mea ʻiri i tāna hiʻoraʻa tōna oraraʻa teie mahana, ā? Tupu nei te fifi i roto i te ʻutuāfare, e haere ʻōna, faʻaruʻe ʻōna te ʻutuāfare. Nō tātou mea e roto i te ʻutuāfare, tē nehenehe e parau, mea taʻata roa roto i te ʻutuāfare. Faʻaoti ai te tahi pae, e faʻaruʻe te ʻutuāfare, nō te ʻimi i tō rātou ora, ā? ʻIa paʻi tiʻaturi ā metua tāne, te metua vahine, e ʻimi rā tō rātou ora. ʻUa ʻite atoʻa rā rātou ē, tae na ʻoe tō Aotearoa, e ʻere mea ʻōhie, ā? Tītauhia haʻapaʻari te feruriraʻa, tītauhia tāpiri anaʻe mātou ia rātou, fārerei anaʻe mātou ia rātou, mea rahi te ʻohipa e tātaʻi, ā? E tātaʻi te feruriraʻa, tātaʻi te huru, ā? Hōʻē taʻata, nā roto e tātara e nā fai ʻoe ana tō te ʻutuāfare, mai te peu ʻaita ʻōna i ineine, ʻaita ʻōna e pārahi mau roto terā ʻutuāfare, nā ʻō e, hōʻē hopoiʻa tō mau maoro tei rāpae, ā? Nō te mea, hōʻē haʻapiʻi terā taʻata, e aha te ʻutuāfare. E ʻite ʻōna e aha te ʻutuāfare, mai tā ia marama, e paʻari i te feruriraʻa, nehenehe ʻōna e matara. Teie mahana, tā mātou e ʻoaʻoa ra teie mahana, mea mau rā mai tā mātou hōʻē faʻanahoraʻa nā te Tetorea, tē vai ra te tahi mau taiete. Tei niʻa paha mātou te faito teie mahana, faito 35 taiete, ā? Terā e tauturu ra ia mātou, tē vai ra, teie mahana, ʻua noaʻa tā rātou parau tāmau ʻohipa. Tā mātou atoʻa e ʻoaʻoa ra teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Denis, nō teie nei mau pāhonoraʻa nā ʻoe i te taeroaraʻa mai i teie nei tahua nō teie nei veʻa nā tātou i teie pō. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mau hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, roto noa maʻa taime iti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi, tē tae nei tātou i niʻa i teie nei mau hōhoʻa o te ʻāruʻi hīmeneraʻa E tō te faufaʻa. ʻIa ora na. Nō